Hoiya kona nan pui jo? Khomoi. Amin ho het na? Happy hoiya pat nahung ham? Hoilang ham na in? Kaithelman. Oh, na khomin ho hoi duan het na? Ho. Office a. Bai, Purino case office a. Ma hi Happy hi aumna jong het talou. Hoilai koi kho ham jong het lou, hiche a chu auto driver pa hin. Bai, na min ipi ham? Sopi, nang min ipi ham? Gogo hin an pui ahin, office a tha lut got ahin. Koi hi jong kihet talou, tu cha sopi num kha leo, case office a nung kipui thei jo he. Pui to, pui to lamkai kom. Hung set ma chu. Aumna jong kihet lou. Pai. Lamkai hon na boipi diu chu, tija hi tang. Olmo hi tang Happy. Atu Lamka khopi a, ahilou le Kangpokpi lang ho, atu cha nom kha lou. Lai hi chu la case office. Chunglam hi. Happy hi tutua driver pan Khomoi a kona ahin pui ahin. Hoilang asoh a, hoilang apha ham ti jong hi asei thei lou ahi tai. Tua hi lamkai ho, case ho koma kitha lut go hi. Driver pa nga fel mama jeng in. Hello, ama ha. Sir, 1 minute. Ayong taro. Lai office chu, olmo hi tang Happy. Nan kote umna bel ga sei thei le chun pha di hi a. Ma hi a, atu a cha nom le case office a nung kipui thei jo hin. Driver pa hin ahin mu a lampi panga. Hoilang jot di ham, amin ipi ham nong sei thei lou khoma um ahi tan. Pi hi. Pi na min na sei thei am? Oh, oh. Lamkai hon na houpi chu ngai.